Lấy hàm bấyซึ่ง kini kini view forest lai sini aro central nursery especially जों tak bwskango arkanat ni kwai bwsa nainani bagwi phaimani nirok jotono chini media ni through te nukbainai bwskango जों kwai bagnani bagwi 20 hectare chaita amsaio location no जों tak bwskango no daiti no rorani bagwi disonna laijak hingke boni bagwi joto chini forest range ni center o no chini omahai nursery tongo hingke jani ja location no kainai o location ni no aro delivery khaijaknai hingke chini oro west zone ni wngwi bwhaino aro location no nini je nangmani o ni bisingtwi ni rohojaknai hingke chaita range o kaijaknai samani silasori mongya kami o amsaio 5 hectare khlaiwi beneficiary selection khaijaknai jani ja local chini local ni MDC tei leaders rok tongo bahai जों chini tiprasa rok no kwai kaimani bisingtwi phano kisisa ajijaknai bwskangni salo income khaimanajak boni bebosta nalaiwi tongo tei bwswng step nalainai chini forest department ni hoite onek kisu chini agro forestry khaiwi rang ajaimanai omo haijak जों tabuk planning khai tongo जों tini nukha oro varieties different type chini nursery khaijak tongo olo जों khainai chini black pepper kairunani bagwi जों chinta bhabana khai tongo jeto जों golmoris hinui himani black pepper tabuk bazar o nirok jotono saimano 400-500 taka kg o hingke जों bono kaiwi bwskango onek rang ajaimano जों ono jaga rok nukha black pepper kaiwi tak जों kwai ni jaga o जों black pepper bo kaiwi manai kwai torfro hingkeno hingke omo haikhe je kaisa buphangni tola tei kaisa kaimanajak mix plantation khainani bagwi जों chini forest ni expert committee rok tongo bahaikhe जों mix plantation khaimanai oborok जों bwskango discussion khaiwi chini tiprasa no plantation khaiwi nini agro forestry nini horticulture omoni bisingtwi जों bwskango bahaikhe teibo chini tiprasa dopharok no rang ajijaknai lama जों phunukmano khaimano boni bagwi जों ADC haphang hoite thung department o no saktharwi tongo sudu forest o simiya chini AIMS tongnai rok kwbangma boni level o borokni samung khai tongo ulo salo जों teibo kaham samung tangnai hai hinui uansukhlai tongo jotono.